Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн, олохпутугар көстөр үтүө да, мөкү да өрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Билигин сир хайа баҕарар уһугар олорон, киһи аан дойдуга туох буола турарын билэрин ааһан, онно быһаччы кыттыһар кыахтаах. Сайдыы балысханнык барар. Маныаха биһиги сир уһуга диэн ааттанар дойду олохтоохторо сайдыыны кытта тэҥҥэ хамсар хаамсар кыахтаахпыт дуо? Киэҥ сиргэ батаран олорорбут сибээһинэн хааччыллыыга тэҥ буолууну харгыстыа дуо? Суотабай сибээстээх түргэн интернеттээх буолуу олох ирдэбилэ, ол эрээри хааччыллыы биир тэҥ буолбатах. Ону хайдах туоратабыт диэн кэпсэтиигэ сибээс миниистирин Александр Борисовы, сибээс тэрилтэлэрин үлэһиттэрин итиэннэ анаан-минээн айаннаан кэлбит улуус бэрэстэбиитэллэрин уонна сибээс уонна энергетика колледжын устудьуоннарын ыҥырдыбыт. Көрөөччүлэр кэпсэтиигэ кыттыһыаххайыҥ диэн кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт, ол эрээри бу биэрии төһө саҕаланыан инниттэн үгүс элбэх батсаабынан ыйытыылар тобус толору кэлэллэр, онон бу биэрии этэҥҥэ ааһыа уонна дьэ көрөөччүлэр көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн бигэтик эрэнэбит. Онтон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит үгэс курдук 412 38 97 түлүпүөнүнэн биитэр 8 914 273 07 46 нүөмэргэ батсаабынан биитэр СМС иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Онтон билигин көрөөччүлэрбит санааларын истиэҕиҥ. Нам. Намтан да. А, нам. Сибээс хайдай? Манна да. Намга. А, намга оттон үчүгэй, үчүгэй хабар. Туохтааны кыһалҕа суох. Оо, оо. Интернетинэн төһө туһанаатый? Туһанан аа. Улахан. Улахан. Сибээс өҥөтө ылыгытый? Хайыр быһылаах дии, ардыгар бара-бара кэлэр иҥниир. Смотря хайа диэки олорбуттан буолла. Центр дуу, түгэх тыаҕа дуу, онто туруктаах. Үчүгэй баа буолла, барыта үчүгэй. Ханнык улууста сылдьааты? Хатастан. Хатастан. Туох да кыһалҕа суох. А качество связи Магани? О, интернет там считайте, что совсем слабенький. Вот. Что вы хотели, ну, что пожелаете? Да как, да как бы там с городом, как бы это считается пригород. И хотела бы, чтобы там тоже это лучше, лучше стало. Средний Колыме в самом нормально, да? Да, все отлично. Пользуетесь интернетом? Там-то интернет слабый. А в качестве совета что можете предложить, например? Чтобы Протянуть улучшить? нормальный интернет на Колыму. Цифровое равенство диэн өйдөбүл киирэн эрэрсэ. Хас биирдии киһиэхэ хантан ханна олорбуттан тутулуга суох тэҥ буолуохтаах диэн буолаа дии. Ол биһиэхэ ситэ кыаллан турар диэн этиэхпитин сөп дуо? Туох буолаа дии? Хайа улуустан сылдьаҕыный? Чурапчы. Чурапчы. Тибээсин бу үчүгэй. Үчүгэй. Билигин буоллана цифровое равенство диэн ол эбэтэр хас биирдии киһи ханна олороруттан тутулуга суох барытыгар тэҥ туһаныахтаах диэн өйдөбүл киирэн эрэр сөп. Ол биһиэхэ төһө кыаллай? Кыллар инньэттэн барыта кыллар бытта. Мэ Хаҥаластан. Майаттан. Майаттан да. Сибээһинэн төһө туһанаҕыный? Суотабай өҥөннөн? Доор, Мэҥэ Хаҥаласка сибээс барыта бар. Интернет полный. Билигин волоконный кытта кэллэ. Оччоҕуна бу цифровой өттүнэн биир тэҥ буолуу диэн кыаллар суох. Туох кыаллан баҕа буолла. Дьэ билин, дьэ билин дьон барыта билин баҕарыга. Көрүөҥ билин манна улаатта тахан уже үчүгэй кыра вышка туруора сылдьаллар. Телевизорга иҥэ барыта үчүгэй чуоккай бат оҥоро сылдьаллар. Аллах Мэгэн уже астахтара дии. Улаттар раата сылдьаллар билин. Олор билин дьэ хайдыы баҕа да олох. Көрбүппүт истииппит курдук сибээһинэн хааччыллыы дьон санаата биир тэҥ буолбатах. Онтон сорох дьон туох да кыһалҕаны көрсүбэппит барыта үчүгэй. Онтон сорох дьон интернет бытаан сибээс өҥөтө мөлтөх диир дьоннор эмиэ баалар. Онон бараттан өссө төгүл хатылаан этиэх этэбин бу ватсабынан көрөргө курдук үрдээх элбэх ыйытыылар киирэ тураллар. Сибээс ханна баҕарар мөлтөх, барыта бытаан диэн биир даҕаны биһиэхэ сибээс үчүгэй, сыаната чэпчэки диэн этэр суох. Ол курдук Мирнэй Айхала, Гор, үгүс элбэх ыйытыы Горнайтан кэлэр, Амма улууһуттан, Тааттаттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Үөһээ Бүлүүттэн, Намтан, республика бары улуустарыттан барытыттан кэлэр. Онуттан дьэ бу улуус бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн олороҕут анаан-минээн бу биэриигэ бастан туран эһиэхэ махтаныахпытын баҕарабыт айаннаан бу сибээскэ эһиги долгуйаргытын, кыһалларгытын биллэрэн биһи биэриибитигэр кыттаргытыттан астынан туран дьэ эһиэхэ тылы биэрэбит. Эһиэхэ анаатыгар хайдах? Горнай улууһугар оттон үс сотовай оператора үлэлии олорор. Ол курдук Билайн, МТС уонна Мегафон. Билиҥҥи туругунан бу олохтоохтор этэллэринэн бу мегафон сибээһэ олох мөлтөөтө. Киһи кыайан даҕаны кыайан кэпсэппэт буолла, интернет даҕаны кыайан кэлбэт. Оттон бары билэбит, билигин туох баар бу документооборот деген барыта интернетинэн бара турар. Ол иһин бу үлэһиттэр дөкүмүөн хардыытыгар эмиэ бытааннары көрсөллөр, хойутааһын да баар буолар. Оннуттан сибээс туһунан этэр буоллахха, кырдьык мегафон олох бытаан. Киһи кыайан кэпсэппэт, наадатын кыайан ситиспэт, онтон сылтаан дьэ били этиһии да тахсан сөп курдук дьоннор ыккардыларыгар. Онтон бу түгэнинэн туһанаммыт этиэхпитин баҕарабыт. Бу сибээс министерствота уонна Горнай улууһун ыккардыгар бу оптоволоконнай сибээс тардылларыгар былырыын договор түһэрсиллибитэ. Онон онтон биһиги ону эмиэ кэтэһэбит, ону эрэнэбит. 2016 сыллаахха киириэ диэн. Ону кытта цифровой телевидение киирбитэ. Онон онтон бу сибээһи кытта Горнай улууһа эмиэ тэҥҥэ хайдан иһэр. Ол гынан баран, сотовай сибээс бу туох диэххэ сөбүй биһиги хаама основной сүрүн туохпут буолар буоллаа дии кэпсэтэр туттар туттар онон ото хайаан даҕаны тупсуохтаах диэн этэбит Бүлүү дай балаһыанньа Оттон кэлиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына Бүлүү улууһугар сотовай связь хаачыстыбата олох мөлтөөтө. Ол курдук өссө интернеппыт туга бытаан аны туран төлөбүрэ үрдүү турар. Онтон сибээстээн биһиги буоллаҕына Ростелекомҥа уонна ити сотовай связь оператордарыгар суруктары суруйбуппут. Ол көмөлөспөтөҕүн кэнниттэн биһиги туох алта киһилээх бөлөх тэриммиппит. Онно буоллаҕына ити туох туруорсуу суругун бэлэмнээбиппит. Үс-түөрт күн иһигэр тыһыынчаттан тахса илии баттааһыны хомуйбуппут. Ол көрдөрөр туох хибээс мөлтөҕүн. Онтон булана биһиги ол бөлөх дьонноро хайаабыппыт улуус потребительскай обществотын салалтатыгар тахсыбыппыт Александр Герасимович Васильевка уонна холбоон бары түмсэммит ити үлэни саҕалаабыппыт. Ирина Александровна дьэ Өймөкөөн бу түмсүүтүн аатыттан кэлэн олороҕун, дьоҥҥун сэргээн кытары билсэ олорор буоллаҕыт. Үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэр, манна мустубут ыалдьыттар. Бүгүн буоллаана кырдьык ынырык туох важный диэхпин сөп. Биһиги теманы быһаарса олоробут. Бүгүн бу хот улуустартан мин оҕотох представительбин быһалаах. Ол иһин хот улуустар ааттарыттан барыларыттан этиэхпин сөп. Ити дьоннор даҕаны интервьюга эттилэр батта дии. Хотуга кырдьык хибээс хуох диэххэ сөп. Бүгүҥҥү туругунан ити Өймөкөөн улууһугар уончака тыһыынча киһи олорор сөп. Ону икки сотовай хибээс бар. Били туох МТС уонна Билайн. Телефоммут ынырык мөлтөх. Ону дьоннор эмэ вышкаҕа чугаһыы-чугаһыы дьиэ үрдүгэр тахса эрэ олороннор кэпсэтиэхтэрин сөп диэхпин баҕарабын. Аны буоллаҕына интернет иһинэн эттэххэ буоллаҕына Ростелеком эрэ биһиэхэ баар. Ол Ростелеком аны качествота да куһаҕан диэххэ сөп уонна сыанатын ырыкыраххан. Орто били хамнастаах отон боростой дьиэ кэргэн ыйдааҥҥы төлөбүрэ ол интернетынан туттаары чаһаамай кыратааҕыс 15 тыһыынчаны төлүүр. Хүрбэ биэскэ хүрбэ тыһыынчаҕа дылы оннук сыаналаах буолуон сөп ыйга. Хэп, ону билигин бары билэбит, кыджык маннык диэн баар батта. Кто владеет информацией, тот правит миром диэн, хэп, то есть билиҥ үйэҕэ баччулахан дойдуга олорор аата кыджык барытан ырык түргэнник ити эппиттерин курдук докумуон хамсааһына даҕаны дьон сибээһэ даҕаны ити кытыыга олорооччу улуустар хотулар бу центры кытары түргэнник сибээстэһиэхтэрин наада ити же электронное правительство ити госуслуги билигин барыта итинник эрэ интернетынан эрэ докумуон услугалар бэриллэр буолан эрэллэр ол иһиттэн бүгүҥҥү түгэннэн этиэм эти уонна бу биһиги Сахабыт сирин правительствота робуна хөп кэмҥэ кэлэн ити теманы ну хайаан быһааран эрэ диэхпитин сөп сөп ити оптоволокно биһиэхэ кэлэн дьаһайдыы баран эрэр ити биһи федеральный Колыма трассабыт как раз Өймөкөөн улууһунан эмиэ ааһар. Ол иһиттэн биһиги баһылыкпыт ити Захаров Михаил Михайлович эмиэ хөпкө турунан ити дьыала улаханнык ылыста. Аха, уонна ити билигин Пермскай чааһынай тэрилтэни кытары эмиэ кэпсэтии бара турар. Кинилэр ол биһиги улууспутугар эмиэ тардыахтаахтар. Ону ол киирдэҕинэ, допустим, быһыынатынан билигин хуоттаан көрдөхтөрүнэ, ыйга үчүгэй качестволаах интернет киирдэҕинэ, орто ыал дьиэ кэргэн ыйга 1002 мөһөөх, 1003 мөһөөҕү эрэ төлүүр кыахтанар. Безлимитный интернет диэн билиҥҥи өйдөбүлүнэн дии. Оччоҕуна отун, конечно, үчүгэй буолар буо. Дьаһайдыы барыа дьэ элбэх хамсаныы барыаҕа түргэнник ити хоту улуустар даҕаны үлэлэрэ хайдыа дии саныыбын. Уонна ити тэрилтэлэр кэллэхтэринэ үлэ иҥин бардаҕына элбэх үлэ миэстэтэ да тахсыа бу. Иһиттэн ити нэһилиэктэн, нэһилиэнньэлэртэн үлэһиттэр ыланнар иҥин үлэ аҕаланнар, дальнейшем үөрэтэннэр иҥин ити үлэлэргэ дьэ үлэлиир буолар специалистар. Ирина Александровна кырдьык саамай сөптөөх бу хайысхалары бэлиэтээтим. Холобура, аҥардастыы мөлтөх, туох да кыаллыбат диэн буолбакка тибээҥэ тиилэргиин эмиэ чопчулаабытын Сэбиллээх. Дьэ студеннарга туох анаа баар? Бүгүн анаан-минээн дьэ студияҕа биһиги сибээс уонна энергетика колледжыгар бу биһиги идэ инникибитин, сибээспитин чопчулуохтаах ыччат дьоммутун ыҥырдыбыт. Дьэ туох анаан Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр уонна бу кэлэн олорор ыалдьыттар. Мин бу боппуруоһум маннык. Бу биһи мин Таатта улууһуттан сылдьабын, онно федеральнай холлтан биһи кырдык биһи дэриэбинэ арыычча тэйиччи турар. Эдэр ыччат бөҕөтө бар, онно кэлэн үлэлии сатыыр, хамсыы сатыыр гынан баран этэргэ курдук эмиэ интернеппыт, мегафон, ити Билайн туохпут төрүт ынырык мөлтөх, төрүт тугу да хаппат, киһи кэпсэтэри олох хара-хара кэпсэтэллэр диэбит курдук. Ону ити билигин Wi-Fi диэн бар, билиҥҥэ билигин куоракка бааллар дии ТТК, Ростелеком, үчүгэй баайдык, түргэн баайдык үлэлииллэр дии. Ол оннук иһин хайдах эмит дэриэбинэҕэ киллэриэххэ сөп кэпсэтэн. Ити туһунан салгыы билигин кэпсэтиэхпит. Оттон этэргэ диэри сибээс баар буолан WhatsApp кэлэр буолуохтаах диye 79 ыйытыы киирдэ. Ол ол тухары көрдөххө барыта биһиэхэ сибээс мөлтөх, бытаан, барбат, түүн эрэ үлэлиир диэн үксүн суруйаллар. Онон дьэ бүгүн биһиги Александр Ильич биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанан туран кэпсэтиини дьэ эйиэхэ тылы эйиэхэ биэрэбин туох диэн. Сыыппаралар чахчылар хайдахтарый күн бүгүн республикаҕа уопсайынан сибээһинэн хааччыллыы киирэн туруута хайдаҕый? Убастабыллаах көрөөччүлэр бары үтүө киэһэннэн. Оттон биһиги республикабыт атын регионнартан бу Дальний Востокка да көрдөххө улахан куһаҕана суох. Холобур, биһиги бу манна ити кыра слайд көрдөрдөххө, холобур, биһиэхэ 13 сыллаахха оптика манна аҕалбыппыт. Эмиэ бэйэбит туруорсаммыт инвестордары кытары кэпсэтэн, манна туох даҕаны бюджет харчытын киллэрбэккэ эрэ 12 сыл ахсынньытыгар уонна 13 сыл муус устарыгар биһиэхэ икки компания тиийэн кэлбитэ, икки компания оптикаларын аҕаланнар. Ол ол бириэмэҕэ биһиги республикабытыгар манна канал киирэрэ 2,9 гигабит итинник транспортнай ити канал поток диэн буоллаҕа дии биһи тылбытынан кэлэр этэ. Ити аһара ыытан кэбистилэр. Ини өссө төттөрү аҕалыахтара буоллар. Этиэхпит итинник төттөрү барар бу турдун аха. 2,9 гигабит диэн этэ. Сөп. Онтон буоллаҕына ити оптика кэлбитигэр биһиэхэ буоллаҕына көрөрбүт 120 гигабит диэн буолан таҕыста. Ол аата буоллаҕына төрдүн төгүл улаатан кэллэ диэн. Сөп. Аны туран буоллаҕына бу оптика кэлэригэр билигин биһиги бу оҕолорбут даҕаны биһи санаабытыгар өссө баҕар сиэннэрбитигэр даҕаны тиийэ дии саныыбыт. Итиннэ буоллаҕына улаханнык өссө эбии линия туппакка киннээбэккэ оборудованиеларын тэрилин кэҥэтэн хаҥатан биэрдэхтэринэ дьэ биһи каналбыт эмиэ 120 эрэ буолбакка итиннэ тыһыынчаҕа тиийэ буолуон сөп диэн сөп. Билиҥҥи сорукпут сыалбыт диэн биһиги дьэ аны билигин улуустарга тиийиэххэ наада диэн. Ол курдук бэйэбитигэр эмиэ ыһыл туруоран бу ыһылларга үлэлээбиппитигэр биһиги инвестордары аҕаламмыт эмиэ бюджет харчыта иннэ хайдах даҕаны кыайан тутуллубат. Биһи буоллаҕына тэрилтэлэрбит барыта манна Саха сиригэр улахан оператордар суохтар. Ити Ростелекоммут, Сахателекоммут диибит даҕаны тиби биһиги биһиэнэ буолбатах. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ биһи бу этэргэ нэһилиэнньэ көрдөһөөччү курдук буолан турар билигин. Ол иһин буоллаҕына билигин аҕаларбытыгар ити бу Өймөкөөнү олус сөпкө эттилэр. Билигин улахан линия ити Магадаҥҥа баран эрэр. Биһиги улахан инвестор аҕаламмыт итиннэ туттаран эрэбит. Ити кинилэр барытыгар көрөн биһиги бизнес проегы оҥороммут, кинилэргэ эллэммит, бу эһиэхэ манна дьэ үчүгэй. барыстаах дьыала буолуо, киэрэҥҥит манна тутуҥ, хабыҥ диэммит кинилэргэ көрдөрөн биэрэбит. Ол иһин ити Магадан диэки баран эрэллэр. Билигин буоллаҕына ити Алдан өттүттэн ити туох Восточная Сибирь Тихий океан диэн нефтепровод сиринэн уот ситимэ тутуллубутунан иннэ оптика иһирдьэ барар. Ол ол уот ситимин Ол ону туһанаммыт билигин эмиэ биһи Мирнэйгэ тэрилтэлэри таһааран эрэбит. Ити буоллаҕына, онтон эмиэ ити горнайдар эмиэ хөпкөттүлэр. Биһиги билигин Горнай баһылыгын кытары ааспыт сыл бүтэһигэр сүбэлэһии түһэрсибиппит. Ол курдук оптика биһиги быйыл 16 сылга Бэрдьигэстээххэ оптика тириэрдиэхтээхпит. То биһи санаабытынан эмиэ Бүлүү диэки өр өтөр буолбакка эмиэ ол компанияны эмиэ илдьэр санаалаахпыт. Ол буоллаҕына инвестор билигин оттон аата суолун этэр кыаҕым суох, кумааҕы түһэрсиллэ илик. Горнайы кытары олох ыкса үлэлиибит. Этэргэ дылы билигин сирэ-уота ханан барарын барытын биһиэхэ көрдөрөн тураллар. Хайна барарын ол биһиги эттибит даҕаны ити Горнай баһылыга биир күн иһигэр этэргэ дылы суолун-ииһин барытын баттаан техническэй условиены биэрэн бу тутуҥ диэн хаҥатан суох үлэлээн биһиги үлэлиирбитигэр даҕаны киһи үөрэ-көтө үлэлиир гына условия тэрийэн турар. Аммаҕа тиийдэ. Аммаҕа ити эмиэ оттон куһаҕан дииллэр даҕаны дьиҥинэн билигин аммалар мегафоҥҥа ити ол мегафон куһаҕан диэн буолбатах кини онно канала тиийбэт. Аммаҕа аммалар билигин дальний бу уһук илин округ иһигэр аммалар үһүс миэстэҕэ иһиллэллэр. Ити биир киһиэхэ трафик оҥорорго. Ол иһин буоллаҕына бу төһө ол кыах баар буоллаҕына компания үлэлээн барар. Бу Англия учуонайдара былырыын ааҕан тураллар. Кэлин сылларга бу информация онно-манна хамсыырыгар улахан каналлар наада буоланнар билигин биһиги ситимнэрбит аҕыс-тоҕус сылынан олох ити информацияны кыайан биэрбэт буолуохтара диэн этэллэр. Ол холобур Америкаҕа, Англияҕа, Европа дойдуларыгар. Оттон биһиэхэ буоллаҕа бу саҥа кэлэн, оттон билигин дьэ кырдьык ити тэнийэн барыта кырдьык Дьокуускайтан сыантар өттүттэн ити бу кытыы диэки хамсаан барыахтаах буоллаҕа. Ол Көрөөччүбүтүн истиэхтэрэ үтүө үтүө киэһэнэн. Алло. Истэбит саҥар. Үтүө киэһэнэн. Уус Алдан Чэриктэйиттэн эрийэбит. Сөп истэбит. Мин боппуруоһум дьэ маннык. Мин дэриэбинэм улуус кииниттэн сүүсчэкэ километр сытар. Нэһилиэнньэбит алта үһүсчэкэ киһи кыстаан олорор. Билайн сотовай сибээс баар даҕаны интернети нуул бырыһыан үлэлээбэт, вообще үлэлээбэт уонна куораттыгын эрийдэхпитинэ сибээспит быста сылдьар, сороҕор төрүт да сүтэн хаалар. Ону мин ыйытаары гынабын. Мин бу дэриэбинэбэр сибээһи хайдах гыннахпына, ханна баран сурук суруйдахпына дуу, хайаатахпына дуу суруйа оҥороллоруй. Иккитэ мин Билайнарга головной офистарыгар сурук суруйбутум. Оттон таһынааҕы Дүссээ диэн дэриэбинэбитигэр буоллаҕына Билайн баар сибээстэрэ үчүгэй баҕайы. Баҕар дуу бу нэһилиэнньэтэ аҕыйах дэриэбинэ диэннэр сүгүн тугу да холбооботтор дуу. Боппуруоһум инник. Эппиттим дии ити үчүгэй баҕайы ыйытыы киирдэ. Ити ыйытыы буоллаҕына бу биһиги Сахабыт сирин нэһилиэктэригэр оттон бу сүрүн ыйытыы диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ ити Билайнга интернет суох диир. Ити Билайн лицензия быһыытынан бу Саха сиригэр кэлэн кыра нэһилиэктэргэ турарыгар биһиги көрдөһүүбүт диэн сотовай связь диэн этэ. Ол аата бу кэпсэтии диэн. Интернет диэн вопрос турбат этэ. Интернет диэн боппуруоту туруордахпытына кинилэр кэлбэт даҕаны буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ буолуна элбэх хаччыны ити 5-6 миллиарды икки сыл иһигэр уганнар биһиэхэ киирэннэр үлэлээн эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр лицензиялары ити 2G эбэтэр олох даҕаны интернета суох сотовай связка диэн кинилэр үлэлииһиллэллэр. Ол иһин интернет ити ыраах сирдэргэ Билайҥа бу сылларга үчүгэй улаханнык хамсааһын тахсыы реклама бар этэр кыах суох. Саха телевидениетыгар олох үһүгэр биэрии салҕанар. Биһиги бэрт кылгас рекламаҕа тохтоон ыллыбыт. Александр Ильичти көрөөччүбүт ыйытыытыгар ситэри хоруйдуохха. Ити көрөөччүбүт ыйытта кимиэхэ бу сурук суруйабын дуу, кимиэхэ кэлэбин дуу диэн. Оттон билигин биһиги үлэбит бу министерство үлэтэ элбэх операторы биһиги ити кыра нэһилиэктэргэ, улуустарга киллэрэ сатыыбыт. Мин бу билигин элбэх хоту улуустарыгар кэллэн кэллим. Аллайыаха улууһугар холобур кыра нэһилиэктэргэ билигин буолла Усьянаҕа ити мин холбуйааччыларым сылдьаллар. Онтон нэһилиэк аайыттан кинилэр миэхэ бу ватсабынан туох да видео бөҕөтүн ыыталлар, хаартыска бөҕөтүн ыыталлар, интернеттэрэ бу Дьокуускай курдук. 5 мегабит интернети көрө олороллор, ыыталлара 2 мегабит интернеттэрэ. Мин эмиэ баран иһиллэммин барытын кээмэйдээтим. Ити тоҕо итинник буолар диэтэххэ, билигин холобур бу слайды көрдөххө урут биһиги этэр этибит. Спутник суох, ресурс суох, ким даҕаны кыайан кэлбэт эһиэхэ диибит. Билигин буоллаҕына биһиги бу дьэ муниципальнай тэриллиилэргэ этэбит. Билигин спутник баар. Бу спутникпыт ресурса билигин Саха сиригэр 10 төгүл элбээтэ. Бу 2-3 сыл иһигэр. Ол иһин буоллаҕына оператордары эһиги ыҥыраҥҥыт бээҕит эмиэ бу кыра нэһилиэктэргэ кинилэри үлэлэтэн биһиэхэ хурукта хоруйан биһиги ол дьоннору эһиэхэ ыытаммыт үлэлэтиэхпит. Ол курдук биһи бу хотугу улуустарга үлэлээн кинилэр билигин ити Русскай Устье, Нычалаах, Бөрөлөөх иин диэн сирдэргэ олох туох даҕаны үчүгэйдик үлэлии иһиллэллэр. Ол иһин буоллаҕына онно интернет баар, ити кыра нэһилиэктэргэ билигин интернет киирэрэ уонна ол Wi-Fi киирэрэ улахан проблема суох. Проблемабыт билигин бу хоту уонна ыраах сытар арыы нэһилиэктэргэ улуус кииннэригэр. Ол онно спутниковые туруораммыт, Wi-Fi туруоран биһиги түргэн үлүгэрдик интернети үчүгэй оҥорор кыахпыт өссө суох. Ол онно проблема баар, ол да буоллар сотору тимии быһаарылла диэн. Александр Алексеевич, онтон киһи бырыһыаннаан чопчу билигин хас эрэ бырыһыан интернетинэн сибээһинэн хааччынан олоробут диэн этиэххэ сөп да сыыппарана. Оттон дьиҥинэн билигин бу нэһилиэктэри ыллахха, ити интернеккэ киирэр киин баар диэни тоҕуһуон сэттэ тоҕуһуон аҕыс бырыһыан нэһилиэнньэҕэ оннуктар бааллар. Ол гынан баран ол онно Сахателеком баар сиригэр, атыттар баар сирдэригэр кыра ити түргэннээх интернет холбонон турар. Дьоннор ол онно этэллэр. Ол Саха телекомҥа дуу эбэтэр биир эмэ операторга холбонон баран этэллэр бу интернеппит бытаан диэн. Дьиҥинэн бу бу слайданы көрдөххө оттон барыта көстөн олорор. Билигин буоллаҕына кыах баар. Этэргэ дылы бу нуччалыы альтернативный оператордар эмиэ кэлэн үлэлиир кыахтаахтар. Бу билигин тэҥ көрөөччүбүтүн истэбит, үтүө киһинэн истэбит. Саҥарыҥ истэбит. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Маннык боппуруостаахпын. Алло, Истэбит, истэбит, саҥар. Курдук боппуруостаахпын, уонна бэсээхтэ эрийэбин. Бу Уһук Илиҥҥи уокурукка бу сибээс арыый даҕаны өттө хобут диэн курдук өйдөөтүм ити бырыһыанынан көрдөххө. Оттон бу киин тэҥҥэ тэйиччи олорор киһи үчүгэй үөһэҥҥэ хааччыллыахтаах буолбатах. Эһиги ханна хайдаҕай? Уонна бу бэрдиэстээхэ бу микрофон үөһэ мөлтөҕүн тууга уонна суруйга мартына оҥорбутах бүгүҥҥү күҥҥэ. Аны бу сибээсти хаһан үчүгэй буоларый уонна бу мегафону, Билайны, МТГ кытта бу бииргэ үлэлиһиигэ эһиэнэ бу сибээс министиэристибэтэ хайдаҕай? Тус контролга тута олороҕут да эбэтэр бу бэйэлэрин көрдөһүүнэн кэлэн үлэлии олорор компаниялар Сөп ыйытыыгар махтанабыт. Махтал ыйытыыга ити икки өттүттэн хаҕалыым. Кырдьык бу Мегафон, Билайн, МТС диэннэр ити коммерческай компаниялар. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ бу коммерческай өттүн көрөннөр киирэллэр. Ол гынан баран кинилэргэ бу биһиги нэһилиэктэрбит ити бизнес өттүттэн үчүгэй көрүүлээх буоллахтарына, көрдөрүүлээх буоллахтарына онно барытыгар киирэллэр. Онтон Билайн компания уратыта диэн кинилэргэ били киирэллэригэр лицензия биэрдэхпит биһиги ити Россия министиэристибэтин нөҥүө ол лицензиялаах буоланнар кинилэр барыларыгар бу дьэ кыра нэһилиэктэргэ икки үстэн үөһэ киһилээх нэһилиэктэргэ барытыгар киллэрдилэр. Ол курдук билигин быйыл 10 нэһилиэги киллэриэхтээхпит өссө эһиилгигэ эмиэ уонтан тахса нэһилиэк хаалла. Уоннаҕата барыта киирбитэ. Биһиги кинилэри кытта үлэлии олоробут диэн оттон ити этэҕит күҥҥэ манна эмиэ ватсабынан сүүһүнэн киирдэ диэн. Ити көрдөхпүнэ оттон технология суох диир кыах суох. Тоҕо диэтэххэ оттон көрө олоробут бу түргэн иккэрдигэр итиччэ бары көрө ыллыбыт ити ыйытыылары уонна оттон бу бачча саха сирэ бүтүннүүтэ барыта көрө олорор билигин улаата технология баар буолан бары көрөллөр. Уонна буоллаҕына кинилэри кытта хайдах үлэлиибит диэн. Оттон бу баһылыктар барыта биһиги нөҥүө уонна биһиэхэ сигналы биэрэллэр уонна сигналы бу үлэлээбэт куһаҕан буолла диэн ити компанияларга эмиэ тэбис-тэҥҥэ биһиги сигнал ыламмыт кинилэри кытта үлэлэһэн кинилэри онно ыытаммыт оттон бу үчүгэйдик активнайдык үлэлэр үлэлиир главалар диэннэр оттон биһи көрдөхпүнэ оттон үчүгэй курдук тоҕо диэтэххинэ да бу сүүһүнэн базовая станцияны бу Дьокуускай иһигэр манна бэйэтэ сүүстэн тахха станция биирдии компанияҕа баар. Ол онно ханна эмэ бүтэн алланан хаалбытын барытын көрөр түргэнник көрөр кыах суох. Ол иһин буолла хороҕор биһи ити туһанааччыларбыт эмиэ көмөлөһөллөр буоллаҕа дии биһиэхэ бу манна алланна куһаҕан буолла ыытыҥ иһин диэн. Ол иһин итинник итинник үлэлэһэбит. Оттон сотовай оператордар холобура ханнык да буолун, мегафон буолун, МТС буолун, Билайн буоллун. Манна аҕыйах киһи олорор эбит, манна үлэлээбэппит диэн аккаастыыр түгэн баар дуо? Оттон МТС Мегафон аккаастыыр кыахтаахтар. Кинилэр лицензияларыгар буоллаҕына Саха сирэ барыта дьоһуруктаах. Аһаҕас лицензия диэн. Оттон Билайҥҥа буоллаҕына дьэ нэһилиэгэ барыта хорула иһиллэр. Киһи үчүгэйгэ түтэргэ диэри түргэнник үөрэнэр буоллаҕа. Дии биһиги аҕыйах сыллааҕыта оттон улуус киинигэр эрэ суотабай өҥө баар буоллаҕына дьэ үөрүү-көтүү улахан ситиһии курдук саныыр этибит буоллаҕа. Дьэ оттон бу билигин ханнык баарар улуус нэһилиэгиттэн сэргэ диэри ыйытыылар үрдээх элбэх киирэллэр, 160 ыйытыы баар. Онуттан билигин өссө биир кыһалҕаҕа тохтоон ааһыахпыт. Бу билигин тэҥ буолууну хааччыйар сорук турар буолла. Дьэ онон дьэ бастакы улахан тургутуу ыам ыйыгар буолуоҕа. Уһук Илин Илиҥҥэ биирдии гектар сири үллэстэр сокуон олоххо киирэригэр буолуоҕа. Дьэ хайдах гынан Саха сирин олохтоохторун барыларын дьэ бу ол иһигэр ыраах сытар кыра нэһилиэктэри хабабыт диэн дьэ хааччыйыахтаахпытый диэн сыал-сорук турар. Дьэ улуустар төһө бэлэмҥитий ити уларыйыы дьэ бу хамсааһын саҕаланан бардаҕына хайдах буолуой дии саныыгытый? Ити ити да барыта бу интернети кытта сибээстэхтэр. Итер буолбатах холобура сир боппуруоһугар билигин ыам ыйыттан ити сокуон үлэҕэ киирэн бардаҕына билигин биир единый база данных тэриллиэхтээх. Уонна буоллаҕына заявлениелар бэриллиилэрэ, заявление ылыы холобура баһылык заявлениелаан баран сирин холобура ханна эрэ биэрэ түбэттэ кини бу база данных киириэхтээх. Оччоҕо буоллаҕына онно ити интернет сибээс биһиэхэ оттон бүлүүгэ бугатын сибээс бугатын куһаҕан. Түүн кэлэр туох күн аҥаара интернеппит үлэлээбэт буолан хаалар. Холобура билигин эгоист диэн ити алкогольнай продукцияны хонтуруоллуур туох киириэхтээх. Бу тохсунньу бастакы күнүттэн производителлэргэ киирдэ. Билигин сыл аҥаарыттан бу аргынатылааччылар бары онно киириэхтээхтэр. Сибээспит суох биһиэх. Интернет сибээс туохтур кыах үлэлиир кыах суох буолан билигин өссө итинник көһөрүөхтэрэ. Аны буоллаҕына холобура тэрилтэлэр билигин бааннарга счеттара онлайн тугунан барды. Мен холобура тэрилтэбэр билигин онлайн тугунан бу тэрилтэм хаччытын, счетум хаччытын аардыбын. Онно холобура мен поручение суруйан ыытабын. Ол поручениебын ыныраа Сбербанктан пароль кэллэҕинэ, ону подтверди гыннахтарына, сотовой связьны кэлэн, мен ону подтверди гыннахпына, ити хаччым хамсыыр. Билигин связьпыт суох. Билигин МТС бу хаҥа дьылтан букатын почти суох. Кинилэр этэллэринэн буоллаҕына, до Нового года хаҥа дьылга кинилэр ити бу Ростелекому кытта договордаһаннар, онтон ылан олорбуттарын хаҥа дьылга договордарын арыстуур кини. Уонна буоллаҕына билигин ити МТС сибээс Бүлүү улууһугар хаҥа бэйэтэ бу туоҕдаары үлэлиир. Билигин икки точкалааҕын түөрт гынныбыт диэтилэр. Бу подпись хомуйуутун кэнниттэн. Түөрт гынныбыт кыныахпыт дииллэр. Тупсуо диэччэҕинэ. Оттон тупсуоҕа. Ол хаһан тупсуо биллибэт. Кыныахпыт дииллэрэ хаһан булуо биллибэт. Куорат иһигэр. Холобура ити үлэлэр ЕГЭ боппуруостарыгар билигин единый образовательный портал диэн баар, школьный портфель диэн баар. Холобура оҕо оҕо сыанатын ылдаҕына, сибээс нөҥүө бу төрөппүтэ хас сыанан ылбытын сразу тутуохтаах. Биһиэнэ була сибээсин мөлтөҕүн быһыытынан үс хонон баран кэлэр дуу, эбэтэр хонон баран кэлэр дуу. Уже бу туга актуальна ааспытын кэнниттэн. Ол иһин холобура биһити бу Ольга Ивановна эттэ, кынан баран биһи хетте тыын алта тыынчаттан тахса пут хомуйдут. Ити үс операторга Ростелеком бу Александр Ильич министерствотыгар барыта алта тыынча тахса пут біз. Уох итеттон эттиң ди бэйэҥ илии баттааһын хомуйбуппут кэннэ кэтэтиэх буоллар, онон бу кыһалҕа быһаарыллыаҕа быһаарыллыаҕа Кинилэр ол баҕар отпискалыыллара буолуо. Вот оччону хантан ылаҥҥын быһаарыллыаҕа диэтэ. Оттон бу Ольга Ивановна туохтарыгар баран бу маннааҕы техническэй офистары тех отделларын кытта кэпсэтэн баран итинник эппиэт ылан. Суругунан хоруйдуу биитэ тылынан. Суругунан булбатах. Суругунан биһиэхэ ким да эппиэти биэрбэт. Мин эти МТС техническэй директорын кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Ону туох диир бүгүҥҥү күҥҥэ Бүлүү куоратыгар, улууһугар буолбатах, куоратыгар түөрт базовай станция турар. Онтон буолана кини этэр, ол базовай станциялар мин этэбин ити тоҕо куорат түгэҕигэр да туох тиийбэтий диэн. Связь олох дөссө олох туох да связь суох. Аха ити Оруктаах округар буоллун связь суох. Хеп онно кини туох диир. Ити төрт базовай станция хаппат территориятын диир. Аха, ол иһин буолана биһиги головной центрбытыгар заявка түһэрдибит. Ол быһыытынан 2016 сылга өссө икки базовай станция киирэн сөп курдук этэллэр. Онно буолан мин өссө тугу ыйытаар гыммытым. Бу студияҕа кэпсэтии олох наадалаах. Ол гынан баран бүгүҥҥү кэпсэтиигэ өссө ити сотовая связь оператордара ити МТС, Билайн, Мегафон кэлэн олорбуттар эбитэ буоллар, Ростелеком кинилэртэн бээлэртэн киһи эмиэ ыйытыан сөп этэ. Онно буолна туох диэн ыйытаар гыммытым ити Александр Ильичтан. Туох Дьокуускайтан Бүлүүгэ дылы ити оптоволоконнай линия кэлэригэр инвестор ыҥырыахпыт диэбитти. Ол инвестор кэлэрэ төһө олохтоох эбитэ буоллар, онно буолана туох. Өссө 2013 сылга Егор Афанасьевич туохха Мирнайга нэһилиэнньэни кытта көсө сылдьааран туох диэн этэн турардаах. Туохха Алдантан Ленскэй нөҥүө Мирнайга оптоволоконнай линия кэлиэҕэ диэн ол линия Мирнайга уже тиийэн турар курдук уже тестовый режимҥа үлэлии турар. Аха, ол гынан баран ол оптоволоконная линия мин билэрбинэн энергетиктэр бас билэллэр. Ол кинилэр биэриэхпит эрэ биэримиэхпит эрэ диэнтэн тутулуктаах курдук эмиэ даҕаны. Ол ити икки вопрос. Хайа өттүтүнэн Бүлүүгэ кэлэрэ ордук судургу буолуй? Сөп. Ити туох интернет бытаанын, хуоҕун, туһунан ити үрдээх үчүгэй өттүн эһи кыһалҕаҕытын туруорсар буолаххыт. Диэн оттон бу Уһук Илин эҥэргэ бу сири биирдии сир гектар сири түҥэтии кыһалҕатыгар бу төһө дьэ оруоллаах уонна туох дьэ солбугу булан олоробутуй Александр Ильич? Оттон бастатан туран бу мин ити ыйытыыга эппиэттиэм этэ. Бэрт кылгастык бириэмэбит тутуһа аҕыйахха. Бу ити Бүлүү хүннүгэр радиолинейнай ситим диэн барар. Ол ситим кыаҕа урут хетто ааспыт үйэ хетто онус сыллардаах курдук ол кыамтатынан үлэлии турар. Холобур, Бүлүүгэ ааҕан көрдөххө, ол онно 800-900 нүөмэрдээх станция үлэлээбит буоллаҕына, нэһилиэктэрин барытын ааҕан көрдөххө, балтараа тыһыынча нүөмэр чэ баара буолуо. Сөп. Билигин буоллаҕына, бу Бүлүүгэ сотовай ол радиолинейнай ситимҥэ олороллоро үс сотовай компания. Ол бэйэтэ бэйэтигэр биэстии тыһыынчагин абоненнааҕа буолуо. Ростелеком бэйэтин абоненнара олороллор. Аны туран интернеткэ бара олороллор. Сөп. Сүүһүнэн төгүл ити тыһыынчаннан төгүл элбэх канал наада билигин сөп да. Ол иһин буоллаҕына ол каналы билигин итиннэ ирдэбилгэ сөп түбэһэр оптоволоконный линия эрэ эрэ быһаарыаҕа сөп да. Ол иһин буоллаҕына онуоха диэри бу төһө даҕаны суруй даҕаны хайаа даҕаны канал үчүгэйэ хайдах да буолбат. Оттон туох Кинилэр ол МТС-тар бэйэлэрэ оптика туппаттар. Ким муниципальный бу тэриллиилэр буоллаҕына эмиэ барытын биһиэхэ аҕал дии олороллор. Тоҕо эрэ инньэ диэн көрүү баар курдук көрдүм. Ити нэһилиэк иһигэр билигин интернети быһаарар олох дьыала буолбатах. 100 000 иһигэр хайдах баҕар нэһилиэк быһаара олороллор. Оноор хотулар быһаардылар билигин. Ол иһин буоллаҕына Бүлүү үрдүгэр ити Бүлүү бээтин буолбакка нэһилиэктэригэр, Үөһэ Бүлүү нэһилиэктэрэ итини олох быһаарыахха билигин сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу муниципальнай тэриллиилэри этэбит. Эһиги биһигини кытта үлэлээн активнайдык оччоо буоллаҕына бу ити оннооҕор бу ыам ыйын бастакы күнүгэр диэри ити сокуон бырайыагынан буоллаҕына ол ыам ыйын бастакы күнүгэр Нам улууһа кини ити пилотнай улуус буолан дьэ бэйэтин сирдэригэр бэйэтин хайаап кэбириэхтээх дьоннор. Ол кэнниттэн Саха сирэ буоллаҕына биһиги дьэ бу эмиэ бырайыак быһыытынан бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн биһиги дьэ бэйэбит сирдэрбитигэр хайап кэбиһэн барыахтаахпыт. Уонна буоллаҕына дьэ кэлэр сылтан ылата аны туран дьэ ким баҕар киһи бу уһук хоту ити округун иһэр биэрин сөп. Итиннэ буолла биһи туох үлэтин ыытабыт диэн. Ото уопсайынан бастаан правительство даҕаны Ил Түмэн даҕаны туруорсууларынан бу хайаапка интернетин эрэ буолбакка кумааҕыннан эрэ эмиэ диэн ити бастакыта. Бу ити элбэх өҥөлөөх кииннэргэ, администрацияларга киһи кэлэн бу бириэмэтин суруйан игиннээн туох биэриэхтээх, хайаапка биэриэхтээх. Ону буолла бу соторутааҕыта ити Россия председателин холбуйааччыта Юрий Трутнев кэлэн эмиэ инньэ диэн барда. Биһиги эмиэ инньэ дии олоробут. Ол да буоллар биһиги эмиэ манна бэлэмнэнэ олоробут интернет өттүттэн эмиэ хааччыйыыны. Бастатан туран буолла биһиги бу биир кэлим ити государственный экзамены оҕолор туттараллар этэ. Билиҥҥэ диэри туох даҕаны айдааны-куйдааны суох биһиги каналлары кинилэргэ олох түмэммит ити биир сирдэргэ биир сиргэ түмэммит биһи кинилэргэ оскуолаларга түмэн ити инник экзаменнары ыытар этибит Саха телеком нөҥүө. Ити курдук хайыахпыт үлэлиэхпит. Улата күүһүрдэн биэрээһин бар. Күүһүрдэн биэрээһин үлэлиэҕэ уонна биир сиргэ түмэн биэриэхпит. Уонна буоллаҕына билигин бу холобур Аграфена Афанасьевна эмиэ этиэн сөп кинилэр тэрилтэлэринэн, атын тэрилтэлэринэн биһи өссө 200 нэһилиэккэ өссө бу балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри өссө интернет киллэрэр былааннаах олоробут. Ол гынан баран итинтикэбит ити оттон хаччы өттүнэн эмиэ баһарылыннаҕына эмиэ үлэлээн барыахпыт диэн. Отто дьэ ол эбэтэр биһи сүрүн кыһалҕабытын хаччы тиийбэт кыһалҕатыттан ол автоволокно улуустарга тиийбэт, битэр кризис биһигини ыгар дуу? Оттон бу оптоволокно киирэригэр ким үбүлүөхтээҕий диэн боппуруос бар. Хаччы суох. Хаччы суох диэн буолбатах. Республика дьиҥинэн бюджет биир да региоҥҥа ханнык даҕаны оптиканы туппатаҕа. Тоҕо диэтэххинэ оператордар барыта коммерческайдар. Коммерческайдар. Биһиги сокуон быһыытынан тутан бараммыт коммерческай операторга биэрэн кэбистэхпитинэ хуукка да түбэһиэх курдукпут. Итини биһи барытын барбыппыт, үөрэппиппит. Муниципальнай тэриллиилэргэ оннук хаччы иэннээх хаччы суох. Кинилэр иһин биир улахан бырыһыаннара бу республика бюджетиттэн эмиэ өйөбүллээх олороллор. Ол иһин кинилэр кыахтара суох. Кинилэр кыахтара билигин ити кыра нэһилиэктэргэ интернет киирэргэ онно олох күүскэ үлэлэһиэхтэрин наада. Ол иһин буоллаҕына билигин этэр биһиэхэ аҕалыҥ, биһиэхэ тутан түргэнник биэриҥ диир кыах механавар хайдах эрэ этии хайдах эрэ оттон арый сыыһа курдук биһи барытын билэбит кырдьык дьиҥинэн төһө дьон наадыйарын холобур төһө киһи интернеккэ киирэрин хайдах интернеккэ мобильныйынан туттан эрэллэр дуу хайдах дуу биһиги сахабыт сирэ холобур бу уһук хоту региоҥҥа бастакы миэстэҕэ иһиллэр биһи бу Нардаахпыт 60 бырыһыантан тахса киһиэхэ биһиэхэ бу ити сотовай эһэ туттааччылар барыта смартфонна сылдьаллар. Маннык көрдөрүү ханнык да сиргэ суох. Хэттэ онтон тахха бырыһыан билигин этэллэр биһиги интернеттэн туһана олоробут дииллэр. 76 бырыһыан этэллэр биһиги компьютерынан үлэлиибит, үлэлиир кыахтаахпыт диэн. Ол аата буолла биһиги бу ити информационнай технологиянан туттарга биһи көрөрбүтүгэр үрдүк көрдөрүүлээх регион иһигэр иһиллэбит. Ол иһин биһиги дьоммут уонна наадыйан бардылар. Кэлин Дьокуускайга элбэх киһи иһиллэр, манна хайдах кыахтаах интернет баарын көрөллөр, истэллэр, 4G киирдэ, ону эмиэ көрдүүллэр, истэллэр. Ол иһин буоллаҕына, онуттан хайдах даҕаны биирдэ ыл даҕаны биһи бу Баатаҕайга дин диэри кыайан тутар кыахпыт суох барыта хардыы хардыынан оннук баран иһэр. Оттон мин өйдөөбүппүнэн ыла эбэтэр бу Уһук Илин эҥэргэ биирдии гектар сэрии түҥэтиигэ дьэ кыах баар буолуо диэн буолла. Билигин реклама тохтуубут. Олох өһүгэр биэрии салҕанар, дьэ манна реклама кэмигэр мөккүөрдээх да түгэннэр буолан ыллылар диэн этиэххэ наада. Сүрдээх элбэх киһи ыйытыы биэрэр, онон оттому миэхэ. Бу манна эрийэллэр, онуттан билигин эфир кэмигэр кэпсэтэ турдахпына хүрэ бэрт буолуо дии. Ол иһин оттон хуругунан ыытаргыт эбитэ буоллар ыйытыыларгытын. Дьэ, көрөөччү эрийэн кэллэ, ону истэбит. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, алло, дорооболорун бу. Дорообо, истэбит. Эрийэбит. Ыйытыылаахпын бу Магадаҥҥа ааһар диэтигит оптоволокно. Ону бу оптоволокно Өймөкөөн улууһугар хаһан кэлэрий? Уонна кэллэҕинэ Өймөкөөн улууһугар баар Өймөкөөн диэн нэһилиэнньэни таарыйар дуо? Тоҕо диэн трассаттан туора турар ол иһин. Кылгастык Махтанабыт. Бу сайын Өймөкөөнү ааһан Магадаҥҥа барыаҕа. Өймөкөөн ол иһигэр Өймөкөөҥҥө эмиэ бэйэтигэр Томторго кинигэ ити Усть-Нера барытыгар киириэҕэ. Бу сайын. Биһи оттон бу төһө да биэрибит чаас кэриҥэ буолтун инниттэн бу этэргэ диэри ханнык хибээстэр, ханнык мөлтөхтөрүн ырытыһаммыт бириэмэбитин сүүйтэрдибит диэн этиэххэ наада. Ол туһунан таһынан кыһалҕалар аттар эмиэ бааллар. Маны көрөөччүлэр ыйыталлар. Араадьыйа биһиэхэ тоҕо үлэлээбэтий, саха телевидениетэ биһиэхэ тоҕо көстүбэтий диэн ыйытыылар бааллар. Дьонно баһаалыста хоруйдаан. Иннэ араадьыйа тоҕо үлэлээбэтий диэн ыйытыы ны онно дьиҥинэн чопчулуохха наада да ханнык кэмҥэ үлэлээбэтий диэн холобура да бу НВК бэйэтин үлэһиттэрэ олус үчүгэйдик билэллэр бюджеттэн үп-харчы тиийбэтин быһыытынан сууккаҕа ортотунан уон эрэ чаас эфиргэ радио барар да. Дьокуускайга, конечно, сууккаҕа сүүрбэ түөрт чаас устата радио үлэлии турар, но республика үрдүнэн радио программалар тарҕаныылара уон эрэ чаас. Ол буоллаҕына өссө быста-быста кэлэр. Ол быһыытынан холобура, ол быстыбыт кэмигэр, конечно, туохтаан радио республика үрдүнэн хуох холобура да. Ити биир. Иккиһинэн буоллаҕына, телевидение кэннигэр итиннэ эмэ дьиҥинэн республика нэһилиэнньэтэ почти барыта телевизионный бииринэн хабыллан олорор холобуранда ити федеральнай даҕаны программаларынан бу республиканскай НВК даҕаны программаларынан ити барыта хабыллан олорор. Итиннэ сорох сирдэргэ техническэй тэриллэр алдьаныыларыттан, конечно, кылгас кэмнэргэ тохтооһуннар буолуохтарын сөп. Ити өйдөнөр уонна итини чөлүгэр түһэрэн ол программа тарҕатыытын хаттаан туохтуур сөргүтэр ити биһи үлэбит күннээҕи үлэбит буолар. Итиннэ мин сразу ити таарыйан этиэхпин баҕарабын ити цифровой неравенствоны тэҥэ суох буолууну тарҕат туоратыыга ити телевидение уонна радионан биири туохта просто эми таарыллаллар да. Манна, конечно, ити мультиплекс диэн баар билигин хорох хирдэргэ уже киирэн турар ити цифровой программалар пакетынан бэриллиилэрэ да. Ити билигин бастакы мультиплекс диэн баар, ол аата ол ити бастакы пакет иһигэр уон программа кэлэн тарҕаныыта. Онно ити тэрилтэ буолбатах, ити федеральнай тэрилтэтинэн дьарыктана булан баран, ити бу тутуллан сүрдээн билигин республика элбэх иргэ киҥник тутулла турар. Ону быйыл уонна сорох кыайан хабыллыбатах ирдэргэ иһилитими киириэхтээх. Араадьы хайдыытыгар туох хаҥа баар буолла? Араадьы хайдыытыгар механабар Александр Ильич киэннигэ сөп тойдаканы кини быһаччытынан дьарыктана сылдьар билигин. Александр Ильич. Билигин биһиэхэ бу радионан 95 бырыһыан нэһилиэк истэ олорор FM диэн ити диапазоҥҥа. Ол гынан баран бу биһиги Сахабыт сиригэр бу киэҥ территорияҕа урут олох хабардаан биэрэ олорор этибит. Ол иһин дьоммут буоллаҕына бу тыаҕа бардахтарына ити булчуттар, балыксыттар, табаһыттар кинилэр истибэттэр. Кинилэр улаханнык туруорсаллар. Ол иһин буоллаҕына быйылгаттан ыла буоллаҕына биһиги бу федеральнай тэрилтэ ити передатчиктарын бу тулагыга сэргэтэммит бу көрдөрөр-иһитиннэрэр компания радиотын программатын биэрээри олоробут. Ол биэриибит буоллаҕына бу икки тэрилтэ лицензияларын оҥордохторуна бюджет харчытын эмиэ көрбүппүт. Бу сайыҥҥаттан эмиэ ити уон чааһы эппит курдук Саха сирин бу хоту уонна арктическай улуустарыгар барытыгар Дьокуускайтан үөһэт бары нэһилиэктэр бары сиргэ барытыгар истиэхтэрэ диэн ити этэбит. Ыйытыы биэриэххитин баар Сөп. Мин буолана Александр Ильичка маннык боппуруостаахпын. Федеральнай трассанан автоболокуно бардаҕына кытыы нэһилиэктэргэ олорор сибээс өскөтүн кини трассаттан олорор буоллаҕына холбону эбии холбонуу киириэ дуо диэн быһаччы ити биэриэххин баар. Ити үчүгэй боппуруос суоллаах-иистээх нэһилиэктэргэ уон, сүүрбэ, отут төрдүн километрдаах сирдэргэ сөп бу маннык хардыы хардыннан киирэр. Ол иһин буоллаҕына итиннэ ити ити өттүн эмиэ көрө сылдьабыт. Холобур биһиэхэ киирэр инвестордарга этэбит бу маннык нэһилиэктэргэ баран иһэн эбэһээтинэ хабан ааһыахтааххыт. Ол иһин ити Магадан диэнэ баран иһэн ити эмиэ киирэн Төҥүлүгэ киирдэ, онно Нуораҕанаҕа игин эмиэ ити кафелар игиннэр ити баран истэххэ Нуорагана бэтэрээт бары оптикалаах олороллор. Бу дэриэбинэ аайы вышка үрдүгэ араас-араас ити ону ким быһаарар ити үрдүгүн аллараатын тугун ити короче мин дэриэбинэбэр хеттон метрэһэ онтон атын дэриэбинэлэргэ улааны кыра уонна связьтара мөттөх Ханнык нэһилиэкте жан? Таатта. Таатта. Ол эбэтэр буоллана бу Дэптиргэ онно икки вышкалаахпыт атын дэриэбинэлэргэ туруоруллубут антыаналартан тутулуктаах дуо диэн ыйытык. Ити Дэбдиргэҕэ тэн ити диэки кини радиорелейнэй ситим барар хэптээ. Ол аата спутник буолбакка син үчүгэй киэҥ оҕус каналлаах бу сиринэн барар ситим барар. Ол иһин буоллаҕына били ити ситим буолла үлэлиирэ диэн сигнал били чопчу тиийиэхтээх аныгыскы оннук бар ити мачтаҕа диэри хэттэ. Ол иһин буоллаҕына ити ааҕан аны сирбит эмиэ маннык төгүрүк билэргит курдук ол иһин буолла ыраах турар төһөннөн ыраахтар уонна хайалаах иһин сирдэри үөһэ көрөн ити сигнала тиийиэхтээх диэн. Ол иһин ол ол наһаа үрдэттэххэ үчүгэй сигнал диэн буолар буолбатах. Ол иһин ити мачталарбыт ити биһиги техническэй туттуута уонна анала ары атан атыттар. Хэттэ ол иһин ону өйдүөххэ наада. Аграфена Афанасьевна дьэ биэрибит түмүктэнэр чугаһаата эн тугу бу бу биһи ордук буоллаана бу электроннай өҥөнөн туһаныы диэн ити уһук илин эҥэргэ сири үллэриигэ үлэлээһин диэн итиннэн туох аналардаах? Холобура биһиги ханнык баҕарар бу биһиги республикабыт нэһилиэктэригэр олорор дьоннор бары биир тэҥник ити электроннай өҥөннөн араас системаларга, информационнай системаларга интернеккэ киирэллэригэр анааммыт холобура хотугу хоту улуустарга уон Арктика улуустарыгар интернетка киирэр кииннэри оҥоро сылдьабыт. Холобура итинник кинилэр холобура быйыл былыр быйыл 12 улууска киириэхтээхтэр 44 нэһилиэги хабан олороннор уонна холобура 9 улууска 44 эмиэ общественнай интернеккэ киирэр ситимнэр эмиэ үлэлии тураллар ити библиотекаларга онон ити былааннаах үлэ эмиэ бара турар быйылгы былааммытыгар быйыл эһиил өссө эбии 11 нэһилиэк киллэриэхтээхпит хоту уһук нэһилиэктэрэ Арктика нэһилиэктэрин Итиннэ эбэн эттэххэ, холобура, Саха сирэ Газпрому кытары сөбүлэһии түһэрсибитэ. Ямал спутниктарга бу Саха сиригэр эмиэ туһаныы туһунан. Ити кэпсэтии хүннүнэн Газпром космическая система диэн тэрилтэни кытары биһи тэрилтэбит эмиэ сөбүлэһиилээх. Ити чэрчитинэн бу холобура ГУП техническая центр телевидения биһи тэрилтэбит киһи бэйэтэ быһаччы спутник нөҥүө интернеккэ холбонор билигин технологиятын эмиэ киллэрэ сылдьабыт холобура. Билигин бу билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн бу бу эрэ үүммүт эрэ сылга хаалаатыбыт республика үрдүнэн билигин биэһун туохха абонеҥҥа ити итинник устройстволары баран билигин туруорулла сылдьаллар. 237 ити киирэр ордук биһиэхэ сибээс күүһүрүө дуо мөлтү биһиэхэ наһаа мөлтөх уһук кытары нэһилиэктэргэ сибээс баар буолуо дуо түргэ интернет түргэтиэ дуо диэн ордук үрдээх элбэх ыйытыы киирэр онон Александр Ильич биэрэбит түмүктэн утаайах мүйтэ хаалла түмүктүү таарыйа дьэ бу көрөөччүлэргэ туга этиҥ Түмүктүү таарыйа эттэххэ бу билигин биһиги сибээс Россия министерствотын кытары биһиги аҕа баһылыкпыт Егор Афанасьевич Борисов уонна буоллаҕына Ростелеком президенэ бу ааспыт сайын сүбэлэһии түһэрсибиттэрэ. Ити сүбэлэһии быһыытынан бу 18 сылга 18 сылы хабан туран биһиги нэһилиэктэрбитигэр бу 305-тэн тахха нэһилиэктэргэ дьэ каналларбыт тупсуохтаахтар. Эп ол ити проект буоллаҕына бу бүгүҥҥү биһиги темабытыгар оруобуна эппиэттиир проект бу киһи информационнай технологиянан туһанарга сибээс каналларыгар хааччахтаммат гына диэн да ол хааччахтааһыны суох оҥоруу диэн ити сүбэлэһии. Ити сүбэлэһиигэ биһиги бу үлэлээн эрэбит. Бу икки сылга улахан үлэ барыа. Ол курдук буоллаҕына 120 нэһилиэккэ федеральный центртан биһиги хаччыылан эрэбит. Ол онно буоллаҕына үбэлээммит ол оннук үлэ барыаҕа. Ити барыта нэһилиэк нэһилиэктэринэн дьэ хуруллан барыта ааттара хуоллара барыта баар. Ол иһин буоллаҕына ити холобур элбэх баайы боппуруос киирдэ. Итиннэ ити вопростары холобур биһиэхэ биэрдэххитинэ биһи барытын ырытаммыт группа группаннан оннук биэриэхпит. Эбэтэр ити WhatsApp группатыгар киллэрэр буоллаххытына, баар биһиги биир биир киһибитин олордон эрэммит, үлэтиттэн босхолоон тураммыт, кини итиннэ туохту эппиэттиэҕэ эбэтэр биһиги сайтпытыгар киириҥ, онно онно эмиэ информацияны сөп буола-буола угабыт. Киирбит ыйытыылары барытын биһиги бу сибээс министерствотыгар тиксэриэхпит, ону эрэннэрдилэр эһиэхэ хоруйдары күүтүҥ. Онтон сибээс биллэн турар биһиги олохпутун тупсарар, байытар, онон сибээс биһиги өлбөт мэҥэ уутун кэриэтэ күүтэбит, кэтэһэбит, түргэтээтин. Олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ, көрсүөххэ диэри.